Мэхалас кыһыл муннуктан, күөх муннуктан Аттачата Архан Максимов. Дьэ уолаттар кэтээн ман тураллар. Дьэ маннык киэһээҥҥэ хойукааҥҥа да туруохтарын сөп. Ат сүүрүүтэ саҕаланна иһитиннэриэхтэр уолаттар турар буолуохтара. Дьэрэ уолаттар киирсэллэр, тэбис тэҥнэр, ара көрдөхтөрө. Архан Максимов кырытык бэйэтин дьигирбит Хараан кэтии курдук уонна Давид атаакатын тута сытар. Дьэ бу элбэхтэ күрэхтэһиллибэт күрэхтэһии. Бу көрүҥүнэн наһаа элбэхтэ күөн көрсүбэттэр күрэхтэспэттэр, онон дьэ бары даҕаны билбэттэр. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Архан Максимов атаакалыыр. Давыд Колесов көмүскэнэр. Дьэрэ-дьэрэ хайыта хаана мирэхин. Чорапчылар баарбытын биллэриэхин. Дьэрэ кытаанах киси бара турар. Оо, Давыд Колесов Дьэрэ кини баранар киси Татартан барар эбит. такабыт. Дьэрэ бу Кэнни уоттар бэйэлэрин кэтээн көрөллөр. Дьэрэ адьаха иккиннэрин сүнньэ барыах курдук. Хайатнары быата кэлэ барбыт кэттэрэ курдук. Дьолох. Давид Колесов Мэхалала. Көрөөтү курдук ылан туран эрэ сүнньэ баран илиитин күүһэ барар эрэ сүнньүн күүһэ кыайтаран кыйын этистэ Давыд Колесов Мэхалас.